Pitunang manyuruah datang, japuik tabao kini juo. Kini ikan mancari lukah, baranang manyonsong aia, masuak ka injok tak bapintu. Apokoh garan tarjadi, tanyokan ka riang lantai, setan ibilih jadi sasi, ambo tak mungkin babarito, Sutan lah paham jawabannyo. Samanjak sasudah itu barulang biduak ka lautan, balayia dima takana, balabuah dima ka mungkin. Acok pulau bajalan surang, mancari kapa ka kualo. Hebohlah urang dalam kampuang, bateba gunjiang di nagari. Malu nyato aib batumpuak, bala manimpo pasukuan, muko ka ma lah disubuakkan. Taradok diri Mak Adang, janyo tarapuang-apuang tak anyuik, tarandam-randam tak basah. Mako bararak ka Tuan Kali, dikabek jo ijab kabul, sabuang nan tidak digalanggang. Atau ka baa lai, lah sinan tibonyo, Ustaz. Dek alah mukasuik sampai, utang nan sudah babayaran, marapulai tak pulang-pulang, tingga anak daro jo untuangnyo, gilo maetong-etong kasau. Carai indak, sarak pun bukan, tapauik indak batali, tagantuang di awang-awang, ilian tidak babandakan. Itu kawinan partamo jo Siti Umi. Di dalam pado nan bak kian, nampaklah bungo satangkai di laman rumah nan rangkoto, sadang nan kambang-kambang arum. Gadih baumua 16, tinggi alun randah talampau, rawik aluih bangun salasai, matonyo lindok kataduahan, bibia nan basah-basah ranun, lenggok baitiak pulang patang. Tutuanyo lintuah-lintuah lambuik, pandai babaso bakucindan, awak rancak curiah pulo. Puji lakek sanjuang batimpo, cacek di ma lah dilatakkan, sulik mangicuah pamandangan, antah ka urang buto sajo. Baitu lukih gambaran gadih paridah nan rangkoto, Sutan. Satantang diri Mak Adang, awak nan sadang budo matah, ibaraik samisa alang sarok, tabang babega di udaro, niaik raok inggok mancakam, ayam lah nyato alamaiknyo. Mako diutuihlah urang manalangkai, marisiak maresek-resek, manyerak umpan parapak, jalan nan pasa nak baturuik, cupak tatagak nak baisi, sapanjang adaik nan bapakai. Lah tibo kua jijangko, masonyo rundiang babalasan, imbau kua lai basauti. Di dalam rasah panantian, tibolah jawab urang sabalah. Sutan ndak tahu ka balenyo, iko buah katonyo. Pihak dek diri anak kami, baumbuik baru manjulai, umua alun satahun jaguang. Basaba Sutan dahulu, paridah nak ingin basikola, nan lain cari ka gantinyo. Mandanga buah jawabannyo, raso ditembak pati tongga, nan bak disinggang si gulambai, ka ma lah berang diampehkan, leno Mak Adang dibueknyo. Adopun di maso itu, gadih baumua 16 lah cukuik umua basuami, lain ukuran maso kini, mananti masak di batang, 30 alun lai talaik. Tantang jawaban pihak paridah, kato baliak mancari lapeh, alasan bacari-cari, itu pasti. Urang pun tantu lah mangaji. Bantuak potongan ka minantu, jinihnyo urang ka sumando, nan bak intan bakarang loyang, jauah lah panggang dari api. Mak Adang tahu itu, Mak Adang marasokan. Paham bana mukasuik urang, maulak sambah tu namonyo. Dalam bapikia-pikia surang, indak malu samalu nangko, siko bagolak parang batin, mandidih marameh jantuang. Kok mangana harago diri, martabat dilendo urang, dayo ubilih nan tadanga. Tapi babisiak ati nurani, lalu tatagun langkah setan, a bisiakan ati. Dek barang untuak dipakai, pamenan lahia jo batin, jambo gatialah dari tampuak, barilah-rilah jo rantiang, basuko-suko jo dahan, sinan basuo barakaiknyo. Ibaraik umpamo makan, indak sakadar paruik kanyang, palapeh kandak salero, bukan. Tapi labiah nan daripado itu, samparono tibo di runggo, mamuji anggoto katujuahnyo. Kandak nasi manjadi dagiang, mintak aia manjadi darah, bibik catampang katurunan. Sasuai bak kato urang, maambiak nan elok jo nan suci, latakkan di nan barasiah. Baitu bisiakan ati Mak Adang taangguak-angguak. Dalam aparang itam putiah, tagak di simpang karaguan antaro elok dengan buruak, tadanga barito sumbang, kaba saiah tantang Paridah. Dalam sapakan kapatang ko lah bulek kato parundiangan, siriah sikutar batarimo. Anak mudo bapandidikan tamatan Normal Padang Panjang, mandeh kayo bapak batuah, mamak disambah urang pulo, babanso bakaturunan. Anak rancak minantu santiang bak cincin lakek ka jari, mato piruih pangarang ameh salasai tukang mambantuaknyo. Sananglah hati ayah bunda sumarak rumah nan gadang mancayo dalam nagari. Dalam mananti-nanti hari maso kutiko alek jatuah, Paridah agak barubah jauah jo sipaik nan biaso. Muko kusuik ilang gairah, dima duduak dima mamanuang parusuah pamana-mana. Makan indak, lalok batanggang, matonyo tagak pancaliakan, disapo haram babunyi, ditanyo haram manjawab. Indak basabab bakarano tibo tangih mangungu-ngungu, kudian galak samo surang. Masya Allah. Mako camehlah saisi rumah, mupakaik niniak jo mamak, mungkin tasapo tu agaknyo, antah ka ulah damam paneh lalu dijalang dukun kampuang. Baputa papekan limau, barombak aia di piriang, sinan manggeliang angku dukun lah kanai ko mah paja ko. Ubek lakek saparangkatan, babuso jo dasun tongga, mandi aia tigo muaro, sakik nan alun angga juo. Diganti jo dukun lain, dicari nan labiah santiang, saroman samo pancaliakan. Ubek masuak asimek lakek, jangankan cegak makin parah. Kini mamakiak tiok sanjo, gilo manjujuik-jujuik abuak, marentak malawan panjang. Namo urang surang disabuiknyo, Mak Adang, Mak Adang. Manuruik angku dukun pangabisan, iko si Jundai narang lapeh, gasiang tangkurak nan bamain. Isi banak raso baputa, tali jantuang disentak-sentak, bara ka kuaik manahankan. Tak ado ubek nan mangkuih salain baliak ka nan asa. Nan mambari ka manarimo, pulangkan piluru ka sambangnyo, baoklah capek ka Mak Adang. Indak tarago pikia panjang, manyambah-nyambah ka baliau. Tolonglah ubek anak kami, Stan, apo saraiknyo dipanuahi, bara biaya ka ditangguang. Pihak dek diri badan Mak Adang, ikolah bana nan mananti. Nan bak pucuak ilam manjulai, nak aia sumua mambasuik, nak licin kilek lah datang. Baru lakek limau panawa, alun basambuang nan kaduo, bak kincia baranti tagak, co aia tapakok tanek, kini babaliak basamulo. Paridah cegak samparono. Alhamdulillah. Alhamdulillah, basyukur urang sarumah, doa salamaik diadokan. Ah, sudah tu baa lai. Tak ado urang nan tahu apo jinihnyo parundiangan. Nan nyato sudah mandoa baputa kapalo biduak, Paridah bapindah tangan. Dulu si Kutar nan manungkai, kini Mak Adang mandabiahnyo. Rencana di tangan awak, putusan di tangan Tuhan, iman tawakal manarimo. Ka baa nyo awak. Tapi, Stan, iyo lakawi hukum alam ado bana bunyi dalianyo. Satiok dapek dalam samak, ilangnyo di dalam rimbo. Mungkin dek niaik kurang barasiah, urang mambari nan tak rila, nan punyo raso tapaso. 6 bulan maso balalu, Paridah sakik-sakitan. Walau suami dukun gadang, namun ibaraik tukang pangkeh, ko mah Stan, giliran abuaknyo panjang, indak pandai guntiang surang doh. Mako barubehlah kian kamari, dijalang sagalo dukun, kalua masuak rumah sakik, babilang dotor marawatnyo, kandak nan satu nan balaku. Singkek umua capek paminto, harato Allah pulang ka Allah. Kurang labiah satahun sakik, Paridah pai dahulu mambawo luko lahia batin. Innalillah wa inna ilaihi raji'un. Salamo maso darurat, Stan, parang jo nikah jo sakutu sampai manjalang panyarahan di ujuang tahun 49, Mak Adang gilo babini. Cah kawin beko syarat, ado nan tingga tak batantu, carai indak, talak pun tido. Jandonyo sapanjang jalan, baranak satiok liku, surang pun haram disilau. Ka ditanyo bakeh baliau, "Alah bara bini Mak Adang kini ko?" Sambia mangakah dijawabnyo, "Dek banyak adolah ragu, dek lamo lupo mambilang, indak talakik maitongnyo." Itulah inyo Mak Adang, itulah inyo si Hasan Tawah. Ulah marasai sangkek Japang, balanjuik maso darurat. Urang sagan manunggu kampuang, trauma istilah kini. Walau pokok nasi sabungkuih, bakain lakek di badan, marantau wajib hukumnyo, tingga nagari samantaro. Nan gamang bajalan jauah, sabateh padang Bukittinggi, tibo nan bagak kareh ati, malala ka kampuang urang, malampau bateh Minangkabau. Kok diukua jo maso kini, ndak mungkin masuak di aka. Ka Linggau bajalan kaki, satoboh pai ka Jambi, banyak nan mudiak ka utara. Manggaleh sapanjang jalan, bajojo rumah ka rumah, sitara jo kacang goreng manjua, banang pinjaik manjawek upah jadi juo. Nan pangka makan di jalan, iduik pagi hinggo barisuak, kok beko sampai di tujuan, diputa pulo kincia-kincia, dima tumbuah dima disiang, baranak mangko dibuai. Sadang samuik di liang batu, lai tak mati kalaparan, konolah kito manusia. Walau babagai parasaian, julu jalan mancari untuang, jarang kalah babaliak pulang, itu nan pantang anak rantau. Takana pantun didangau, sangkek maimbau bagubalo. Si Rasaik Sutan Malenggang, babaju kasumbo lusuah, maniti jambatan gantuang. Pado bansaik dibao pulang, eloklah rantau dipajauah, sabalah dulu mandeh kanduang. Taradok diri maadang, mancaliak urang ondoh poroh, batundo pai marantau. Baliau malengah sajo, indak manggarik antinenyo. Mungkin dek alun marasai susah, iduik surang sabatang tongga, barinduak baranak tido. Lai bana bakamanakan, masa bodoh tak namo tau. Mako ringan baban isi parau, malenggang bajalan surang. Konon pulo lai parak jo ladang dikamehi, sawah pusako digadaikan. Indak siapo mahalangi, awak ka mamak kecek urang, manggadang bakato dareh. Ditambah jo asia lapau, di sinan ulu mato pitih, tampek bapuhun rang paburu, sinan tarapak lapiak koa, sabuang baliau juaronyo. Sudah pamilu nan partamo di tahun 56 manjalang tahun 58, angek nagari maso itu tagang badantiang di Dewan Banteng, Ahmad Husin juru janangnyo. Mambaleh sorak di utara, Dewan Gajah konon namonyo, Simbolon mamacik tampuak. Di salatan gumanta pulo banamo Dewan Garuda, Nawawi pucuak pimpinan. Baimpun urang nan batigo, mupakaik di Sungai Dareh. Sinan talewa PRRI, tandiangan pusat di Batawi, mamak disanggah kamanakan. Itulah maso bagolak, Sutan. Surang gigiah, surang karengkang, baradu tuah samo tuah, ka parang juo tu agak. Adopun nagari maso itu ibaraik mamancang alek, samo bagarak tuo mudo, niniak mamak tagak maatur, nan jauah dilayang siriah, nan ampia makanan saru, nan matah mulai dimasakkan. Pendeknyo salisiah basah, heboh sarupo labah pindah. Arok lai cameh pun ado, antah tuah antah cilako, tamu tibo dari Jawa, bunyi gandangnyo lah tadanga. Surang sajo nan tak paduli, mudiak lalu ilia tasinggah, tagak manyisiah-nyisiah surang. Sia tu urangnyo? Mak Adang. Alun satahun kamudian, datang tantara barek sirah, RPK namo pasukan Kopassus caro kininyo. Mairiang Diponegoro, Malampih Brawijaya, sardadu hijau dari Jawa. Darun badarun kapa tabang, manyerak tantara payuang, kalam lah langik dibueknyo. Dari lauik manyoso pulo bunyi mariam bak ka runtuah, ka masuak pasia bapaga. Adaik manyonsong alek tibo, kok kato tantu bajawab, kok gayuang patuik disambuik. Mambaleh konon dari pangka, basoka sato manyambuik, sorak gereng putuih baulek. Parang pacah cakak bamulai, operasi badai banamokan. Kaja bakaja tangah padang, cido mancido di nan langang, bajelo mayik dalam parak, baserak darah tapi rimbo, cabuahlah bumi Minangkabau, bangkalai lamo basudahkan. Tansano sabuang bajanang, bawasit caro di bola, jokok dicaliak jalan main, saimbang baliak batimba, balabiah bakakurangan. Sapiak APRI dari pusat, langkok sinjato barek ringan, punyo pesawat kapa tabang, urangnyo batuka-tuka. Dek tantara pihak mananti, ado basuka paimbuahnyo, sumbangan dari Amerika. Ditambah punyo galanggang, labiah paham lekok jo liku, tampek maintai musuah tibo. Itulah sabab karanonyo, baradu cadiak strategi, samo-samo mancari gelek. APRI manjago jarak, patroli bakaum-kaum, siang parang malam bajago, mako banamolah urang dalam. Tapi dek lawan mamacik santiang, awak pas bakapanjangan, balak anam takunci pulo, kandua main barek sabalah, akianyo urang mamutuih, to ka baa lai. Main abih, batu bakocok, parang sudah, sangketo abih, damai juo kasudahan. Mako ka tangah carano basa, samo dikunyah siriah pinang, salam basalam maso itu, kambali ka pangkuan Ibu Pertiwi, baitu bunyi saruannyo. Salamo pusat di dalam, urang kampuang bamuko duo, pandai-pandai mancari aman. Jo pusat baelok-elok, tapaso maangguak panjang, rasio pantang tasingik. Ka rimbo manyuruak-nyuruak, maanta nasi jo baka, kode isaraik babarikan, bilo masonyo operasi. Tansano kamari indak, atau senjang barek sabalah, alamaik iduik ka sansaro. Lah musuah baliak batimba, ateh api di bawah baro, cobika hanguih di tangah. Tapi lain sipaik caro Mak Adang, Sutan. Inyo bakawan jo urang dalam, jo APRI galintin-pintin, komandan konco areknyo. Bukan hanyo sakadar itu, Mak Adang mambantu APRI, banyak info dibarikannyo. Mulai dari jinis sanjato saat kutiko pambarontak mancari makan masuak kampuang, sampai mambari peta denah, basis jo kubu partahanan ataupun tampek panyuruakan, sadonyo bocor dari Mak Adang. Ota di lapau mancaracah, gilo manyindia, mancumeeh urang lua sasaran gunciang. Kato Mak Adang, tinggi gabubu randah tikam, kukuak dareh paruik badampuang, keok juo kasudahannyo. Pangacuik gadang sarawa, nasi urang kampuang diampuahnyo, lah kanyang lalok bakaruah. Tangguang rasaikan dek kalian pambarontak, indak malu samalu nangko, lakek lah merek urang kalah, indak ka bangkik-bangkik lai. Mandanga kecek balampang-lampang, angek talingo urang di lua, sapakaik manjapuik malam, dicancang disaik-saik, dek badia tak ado nan pandeka. Arih jo bala ka maimpok, baliau makin marapek, laloknyo di pos tantara OPR jadi ajudannyo, angek lah tadah dari cangkia. Dek sayang jo kamanakan, nyampang kok utang babayaran, datang datuaknyo banasihat, dibari pitua jo paringek. Usah kecek tadorong-dorong, agak i urang ka tasingguang, indak pandeka nan tak buluih, Sutan, ado langik di baliak langik, awak hebat urang pun santiang. Mandanga pituah jo pitunjuak bukannyo tarimo kasih, malah baliau galak gadang, mangakah mamilin sunguik, malasau kato sombongnyo. Angku Datuak, kok iyo balangik di baliak langik, den ndak ingin mancaliaknyo. Alun picayo dabu ombaknyo sabalun pasianyo kaliatan, Angku Datuak. Lai tau angku, dek urang awak ko kecek gadang, ota maruok, bagaknyo dalam barundiang. Tapi ma buktinyo? Alun den maliek kuciang mandi lai angku. Indak parnah dalam riwayat Minangkabau manang baparang bilo, kacuali batakuak taki, batandiang mahadu kabau, dek ciluah mangkonyo manang. Jo Mojopaik manyarah kalah, komandannyo pai bajapuik, baambiak karang sumando, barajo ka di Pagaruyuang. Jo Aceh pun keok, bakukuak di Pantai Barat, saparo Minang dilutoknyo. Tiang bungkuak datang balalah, istana habih taparun nyo baka jo camin taruih. Rajo ijok antah ka mano, sampai kini ndak pulang-pulang. Salamo bumi balantak, Angku Datuak, siliah baganti panjajahan. Sajak di Rajo Sianggarai baraliah ka Rajo Sipatokah, kudian datang Ulando diopor ka tangan Ipon. Lah mardeka, dijajah urang juo baru angku. Patuiklah punyo sanjato, basoka nyo namokan. Bakso ka manang, bakso kayo, bakso ka lamak. Alah picayo Angku Datuak tu. Sinan manjawab Angku Datuak, jo lunak kato mancucuak, mahunjam ka dalam jantuang, tanyo dijawab tanyo pulo. Hasan, lai koh Sutan tahu mangko kalah tiok baparang? Ayo, dek pangacuik gadang sarawa, kecek Mak Adang. Capek Angku Datuak manimpali, batua. Dek banyak gadang sarawa saroman pakaian Sutan kini, pandai mancacek mancumeeh, bajuang haram kok namuah, siko rusaknyo Minangkabau. Permisi, Ambo. Baliau pun pai. Kemudian, pada suatu kali parnah pulo Malin Saidi, urang tuo di dalam kampuang, ulama tampek batanyo, mambari nasihat jo pandangan, jauahkan sombong jo takabua, Nabi berang Allah malarang. Bak baro disiram minyak, caraco badaram-daram, kato maleceh marandahkan. Bakato Mak Adang maso itu, "Kok Buya ka bakatubah cukuik di surau di musajik, Buya. Dek urang bapangalaman, Buya tarimo singang sajo, maangguak-angguak mamahami." Maraso mandapek angin, kato nan indak dapek baleh, Mak Adang lalu malanjuikkan, "Buya, sajak dulu sampai bak kini tak den picayo kaji guru doh. Wajahidu fisabilillah, tiok diadu, tiok kalah." Alun ka bara Buya kini, lai doh dibandiang harimau nan salapan, kalah juo parang pidari. Yo ndak? Batua kecek Buya. Kok musuah di muko dapek dilalah, disuok bisa dikaja, dikida buliah diburu. Nan rumik musuah di bulakang, asan manuhuak kawan sairiang pengkhianat. Konon pulo labiah cilako musuah-musuah dalam salimuik, munafik. Urang ko wajib dikikih darahnyo, halal ditumpahkan, baitu sarak mangato, tingga di adaik mamakaikan. Mandanga kato kuncinyo, mancaliak antaan tungkek, agak mamper batin maadang, kabek lungga pasangan, goyah di muko nampak kaliatan. Tangah malam pukua 12, maadang tasintak lalok, takana mimpi jo rasian, alamaik buruak tu agaknyo, cameh tibo gamang taraso. Lah labiah umua 40, alun langkahnyo nan tataruang, indak marasai takuik ganta. Tapi, sajak mandanga kecek Buya, tangiang nasihaik Angku Datuak, raso tagak di simpang duo, ka taruih badan ka ilang, ka suruik awak kok malu, siko tatagun pangananyo. Alun sapakan antaronyo, datang si Anaih babarito, komandan OPR kaki tangan. Katonyo, "Oh, Mak, pailah dulu, Mak. Ambo mandanga kaba saiah urang ka tibo malam isuak mambawo manjapuik Mamak." Memang batua kecek paja ko, iko malah ta-awe mimpi. Pihak dek Sutan Rajo Api bakeh anggota kompi masang, alah mambuek kato putuih, mangirim ampek regu tembak, maambiak japuik tabawo, lubang kuburan lah bananti. Sabab mangkonyo sampai sinan lah patuik utang babayaran, ibaraik manggatang lah balanjuang, caro mananai lah malimbak. Pangulu dibawo lalu, alim ulama balecehkan, cadiak pandai babalintangi. Kini dubalang nan ka tangah, tipak rang bagak manyudahi, parang bajoak lai batin. Jo basi mungkin dak talok, jo api raso ta-anguih, cubo rasokan biso timah, ujuang pelor piluru badia, samo dicaliak makanannyo. Bapasan Malim Saidi, sabalun badia dilatuihkan, tikamkan dulu ka bumi, dari tanah asalnyo insan, ka tanah juo babaliaknyo, baitu putusan kaji. Adopun siapo Rajo Api, maadang tahu paham bana. Urang bagehe lua dalam, saguru sapangajian, konco balangkin dahulunyo. Samo mamutuih silek kuntau, taralak si halau ambek, sampai manamaik jo harimau. Manuntuik ka injak jangguik, samek samato ka dikaji, dek basi indak talukoi, dek api haram tahangusi, tak alam mambari bakaih. Tapi sajak maadang baliak gagang, malangga pituah guru, di siko jalan basimpang, manampuah jalan surang-surang, surang suok, surang ka kida. Konon pulo tantang padusi, malasau marompak paga, manggatia siriah di gagang, itu nan larang nan pantangan. Diajak mamutiah kaji, inyo mamakai hitam juo, tatap ka setan mintak tolong, ka jin, ka antu-antu. Pangka manto lai bismillah, sudahnyo barakat la ilaha illallah, tapi hak Johong nan basaru, namo dewa malah ruponyo, siriak nyato kapia lah jaleh. Sapiak Sutan Rajo Api, walau maadang lah manyimpang, nan kawan tatap bakawan, raso bakarik badunsanak. Bialah nasihat tak didanga, anggan suruik baliak ka pangka, dandam indak berang pun bukan, konon bamusuah dalam batin. Malah mandoakan nan satu, mohon pitunjuak diinsafkan, pulangkan salah ka nan bana. Itulah sabab karanonyo. Laco urang baniat mamunah mambinasokan, baliau tagak mahampang. Sakik surang sakik baduo, baitu sumpah pasatiran, ikara sajak dahulunyo. Tapi kini maafkan ambo kawan, baitu tekad marajo. Dek ulah manumbuak tabiang, tak mungkin biduak dikelokkan, di siko Sutan balabuah rila, ka nangok ka malayang. Baliak curito ka maadang, mandapek barito saiah, ado urang baniat buruak, tasintak insan di dalam, manyangkak bulu suonyo, tabayang wajah rupo guru. Salaruik salamo nangko, buek di ranah sapuluah koto, di salingka kaki Singgalang, tak ado bakehnyo takuik. Alun galeh diago urang, tak buayo manulak bangkai. Antah kok aia baliak suruik, batawik bukik nan duo, sinan maadang kok ka buluih. Mangecek baliau samo surang. Sajak den lahia laki-laki, sampai kini jantan juo. Kok sabuik naknyo tarapuang, kok batu naknyo tabanam, pantang langkah baganjua suruik. Jangankan kalah ka dibaco, podo sajo lai tak rajan. Sabuang lapeh taruah maelo, manang lah sayah di ganggaman, baitu adaik maadang. Taradok Sutan Rajo Api, biapun Sutan Rajo Angek atau rajo sagalo rajo, samiang haram ndak den takuik, satapak alun den kasuruik. Nyampang ka lorok kok basuo, samo mananti kareteh salai, sinan tantu ameh loyangnyo. Namun, salampih nan daripado itu, Sutan, kok diulang-ulang ndak manyapuah, kok dibaliak-baliak bak mamanggang, takana rugi jo labo, mako taradok urang nan surang ko takuik bukan sagan, taraso tak mungkin lawan sakandang. Bacakak singo jo harimau samo batintiang, bakurasai jaleh tabangkai salah surang. Di siko bana tarumiknyo, manang bedo kalah cilako, manyumpah aruah dalam kubua, manga putiang malarak ulu, baitu bisiakan batin raso di dalam nan manimbang. Sajak sanjo bapikia kareh, indak takalok samalam tu, parak siang hari ka subuah, ayam bakukuak basautan, sinan lah dakek kato putuih. Pado awak lago jo kawan, elok diganjua langkah suruik, mangalah bukanlah kalah. Pagi-pagi ka rumah wali, mintak sapucuak surek jalan, lansuang kalua salangkoknyo. Maklumlah awak rang dalam, urusan capek salasai, kok indak komandan bandaramnyo. Lalu bakameh hanyo lai, ringan tabao barek tingga, manumpang oto patroli manuju ranah Bukittinggi. Satibo bawah jam gadang terminal oto maso itu, naiak oto sabuah-buah lai manuju ranah ka Pasaman Rao tujuan sabananyo. Di siko ado bakawan tukang ubek propaganda, si Kancia panggilan urang, Kaidir namo aslinyo, bagala Sutan Pangeran, siko maadang maraoknyo. Walau lah aman samparono tajarak jauah dari kampuang, tapi mangana iduik ka muko, apolah kakok ka diawai, siko tarumuak badan diri. Ka batani raso tak mungkin, alun marasai macik pangkua, manggaleh alun biaso, bamodal bapokok indak, marantau iko lah baru. Dek Kancia kawan satia dibaok maadang bakuliliang, manggaleh manjua ubek. Basorak di tangah balai, pidato barapi-api bak caleg sadang kampanye. Ubeknyo lua nagari, saincek pel dimakan 1000 panyakik cegak. Dek lamak gadele tukang ubek, bapusu urang mambali, maadang jadi cingkariak, ditolong mambungkuih-bungkuih, disosok pitih ka tapi, pakan usai lalu bakameh, dilapau balapeh arak, siko salero bapuehkan. Alah sapakan duo pakan lah abih caro-caronyo, raso angan ka lanteh pulo, takah lai tampan tabaok, modal kan indak gadang bana, Kancia sadio manajuni. Tapi ka dipangakan. Diliek pado nan lahia, pel jo kapsul nan bagaleh, tapi hakikat sabananyo seni pidato nan bajua, lincah mangecek nan paralu, main sulap maagiah urang. Iko bana nan tak manaruah maadang. Hah? Baso Malayu balepotan, istilah asiang apo lai, konon jo gaya panampilan. Usahkan ka bapidato, tagak sajo lutuik lah goyah, gamang mancaliak urang banyak, siko maadang tabedo. Lah biaso dek tukang ubek, indak lamo di satu tampek. Abih sabalik belok panjang, kameh Pasaman bajalani, bararak lai ka utara, maadang maikua juo. Masuak ka kampuang Kota Nopan, taruih ka ranah Sidempuan, di tapak nagari ciek-ciek. Dima balai, dima maraok, tibo juo di Padang Bolak. Marapek di Langga Payuang, Labuhan Batu nan batuju. Sapakan di Negeri Lama, di Jalan Melah Kota Pinang, ka Wingput Aek Nagara, sampai di Kota Rantau Parapat, di siko balabuah samantaro. Dek Kancia bapangalaman lah banyak, kader didikannyo tibo usulan dek baliau. Cubo maadang tagak surang, kini masonyo badikari, sajalan juo ka mapai. Sasuai jo lagak pambawaan, badan gadang tinggi malaua, mato tajam sunguik marantiang, nan cocok manggaleh minyak, ubek lamo ramuan kuno, langkok jo doa manto-manto. Tapaham bana dek maadang, suriahkan alah dahulunyo. Konon pulo kecek rang banyak, indak guno pidato panjang, lagak jo gaya nan paralu. Mako dikumpua dilangkokkanlah sagalo macam isi rimbo. Sajak nan dari bambu buto taruih ka manau, rotan sonsang, aka bapilin bajarumek, kulik ula, kulik biawak, tulang tangkurak kambiang utan, sayang babi, sunguik arimau, bulu alang jo duri gunjo, sisiak tanggiliang, sagalo macam.